Anochi tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisa BQ. Orguyoso di nos herensia. Aplikashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edificionan monumental. Ta haña atenshon. Edukashon di nos historia. Oyente, televidente, bon dia, feliz djasabra. Un bon bini na bo programa Esaki ta Beku, programa di historia, di cultura y di naturalesa. Ku tur djasabra mainta nos ta aki presente pa presenta oyente boso programa favorito. Pa tur esnan seka nos aki y pa tur nos hendenan leu fi kas. Un feliz djasabra. Ku mi kunsamentu ta nòmber mi ta mi ta bel lubidá. Dus mi sa esnan ku ta pendiente na Boneiru, na Kòrsou, te na Hulanda i mas leu. Pues un bon bini na boso tur. Pardon, anto mesora mi ta felisitá e hendenan ku riba e dia di awe ta kumpli aña. So tin nan ku mi ta keda kòrda dor ku nan ta pegá ku mi. Nan ta pegá ku mi fecha di kumpleaño. Tin, sí, sí, tin mi amigonan te na Estados Unidos, Magno. Anto Alexis ta hendenan ku nan ta hopi pegá ku mi fecha di kumpleaño. I pa tur esnan ku a felisitá mi ayera ku ta ta masha hopi, masha masha danki. Ayera mi a hasi aña si. Si. Ya Feli bo mes sa kuné e e covid aki na mi no mi tin miedo pa mi duna un hende un covid shon ninga tu mi a bisa bo bo ta bin peka mi ku covid ku kos ei. Mi ke invita hende na mi kas pa nan bisa no mi no ta bin pasobra ya of si nan bin nan ta bisa ta na bo kas mi a pega ki kos des mi tin mi keda leu. Anto e tata hopi tin di nan ta te awe mainta ki mi ta lesa hende ka felisita mi masha masha danki pa tur e felisitashonnan. Dios a bendishona nos ku un aña mas nos ta apresia paso nos a mira masha masha hopi amigu i hende konosí di nos kai. Den e ultimo temponan ki a pasa e aña aki, anto Justin, nos ta ei, nos ta sumamente contento, nos ta spera cu ta pa largo tempo, pero nos niun no sa pasobra e e bida cu nos tin riba e e planeta mundo aki, nos no por drenta nun sorto di areglo cu Ku ningun hende, pasobra dia di bai ta bai tin ku bai ora fecha yega. Esaki no ta manera na ontvanger ku bo por drenta areglo di pago bisa posponé fecha aki pa mi ku òf mi ta paga den tantu pida. Esaki ora dia yega ta bai tin ku bai. Ando asina ei mes manera mi a kuminsá e programa aki mi tin ku siman pasá nos a kondoler un par di hende, e siman aki awe atrobe mi tin ku manda mi palabra di kondolensia i e deseo di forsa pa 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 nan pa sigui padilanti ku Dios manda konsuelo pa nan pasobra tera kòrda di di luto un bia mas nos a pèrdè un un ser kerí di nos tur un kompadre di mi hopi aña Silvio Chi Emer el a kana dilanti nun komper ku nos a lanta den tera kòrda huntu nos a hasi basta kos huntu e parti di deporte e parti di sentro di bario i mucho mas dus na su famia na mi komer bebi i na tur nan yunan i otro famianan mi palabra di kondolensia be ku ta desea boso tur forsa pa sigui padilanti i ku e kreador manda e konsuelo pa boso pa boso sigui dilanti den bida. Si, awe mainta nos sei, nos tin un invitado hunto ku nos, ta un persona ku si e no ta den studio por ta lo mi haña un app basta ratu pasobra ta un hende ku ta kana den naturalesa, esei prome kos mi tin ku bai bishita un hende di naturalesa, anto e programa aki ta di di naturalesa tambe. Hermano Felix Nicolaas, bon dia, bon bini. Danki hermano Ubaldo Feli. Compadre tambe bon dia. Bon dia nos oyentenan tur ku ta mira nos tambe. Sí, un felis djasabra. Berdad berdad awe mi no a bai den naturalesa, mi keda den naturalesa di kas. Anto nos naturalesa humano ta bisa nos tin kompromisonan pa kumpli kuné, prepará p'e i ta na ora. Hopi bon. Sí, ta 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 cuanto tempo, hermano, tin ta cana den naturalesa tempran asina? Sí, mi sí mi ta hacié pa basta aña caba. Cu varios persona mi ta cana. Ultimo tempo mi ta busca un compania pa cana cune pasobra, bo sa, nos a cuminsa bira grandi. Sí. No ta importa ki sexo e ta, por ta hende homber of hende muhe. Sí, sí, tur hende cu ta ke cana den naturalesa. Mi ta gusta bai kita fe kaminda en direkshon nos ta bisa en kunuku na mondi, drenta mondi. Si, bo ta kana varios sitionan si ku ta anterior ku ta kaminda di lagun. Dus mi konosé tur e parti nan i si ta sùit anterior bo ta keda riba asfalto pa motibu di lodo. Bueno si ta Rincon nos tin ku bai pues. Tin hopi grupo ta gana, mi tambe a kuminsá, mi ta gana ya kisas ku un persona o dos persona, pero òf òf so tin ora tambe ku ya, pero hasi algu, hasi algu. Antes ei mi ta proba modo di mantené kondishon pasobra e e bida mester ta den balanse. Sí. Hopi bia mi ta haña e potretnan ku hermano ta manda tempran mainta ei, loke bo ta topa kuné den naturalesa, tin bia ta gai, tin bia ta galiña. Sí, trupial, chuchubi, salida di solo. Flamingo, sí, sí, pasobra mi ta, e ta atraé mi hopi, anto mi ta biba ku naturalesa. Mi ta wende ku huntu ku mi kompañero, por ehèmpel Frans Boy, nos ta nos ta bai den naturalesa, nos ta graba den naturalesa. Anto mi a siña hopi kos serka, entre otro serka Frans Boy di hisa kara ariba, pues normalmente nos tin ku gradisí Dios hisa kara ariba. Pero mi a siña hopi kos ku bo por tuma nota ku normalmente bo ta kana pasa bai, pero ora ora bo hisa kara riba bo ta mira hopi kosnan bunita ku nos Kreador a krea pa nos. I esei nos ta papia kon kon nos ta tin ora nos ta menospresiá nos bida. Sí. Te ora ta laat nos ke anto e wowo ta kasi sera kaba pero nos no ta hasi uso di nos sentidonan. Sí, sí. Pues mi ta hasi uso di sentido, mi ta kana, mi ta skucha, mi ta imitá paranan, nan ta skucha mi i nos ta interkambiá, mi ta mi ta hisa kara na shelu, bo ta mira e solo ku ke nubianan ta ta hasi kosnan inkreibel. I bo ta haña un un kontesta, bo ta haña un arkoiris. Un regenboog ta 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 duna bo e bunitesa di e aliansa di Dios ku nos. Pues kiko mas? Laman ku su sonidonan. Ke mero bo mester un tiki pas kana kanti laman ora bo ta sinti bo ku e pulmonnan ta tiki será bai banda di saliña hala e rosea e airu salu aden. Pues es hopi dushi hermano e aire fresco manera awor ke awacer ta kai ta dushi y bo ta topa biene tambe. Esaki e ta yuda? E a mi ta yuda sigur mi ta bo ta sinti ke e musculonan ta keda bon e wesonan ta ta los bo por bai cantidad di gym. Bo ta keda hoben? Si si. Anto ami tin cuminsa cana Si claro. den naturalesa Si si tene tene poco poco bo ta bo ta aumenta e cantidad. Ami ta tuma hende cu por a cana hopi un par di minuut ya mi pianan ta cuminsa haci haña kram haci dolo. Awor aki mi mi por bay oranan tin ora ta stop tin stop pasobra te oloshi. E compromisonan ta ei. I ya, bo ta cana riba bo ritmo. Pero si nos grandinan por a hacié, dicon nos no por hacié? Mi ta corda fraternan na school antes ta tin e dicho, Morgenstond heeft goud in de mond. Exactamente. I bo ta mira e potretnan con tin ora mi ta saca na saliña cu riba awa con e solo ta bria como ta oro, no? Cu ta ta tin un awa di di oro bo ta bo ta mirando. Dus tin hopi bunitesa, shownan, hopi bunitesa. saliendo for bo cas, distraí un tiki y custumá cu nos tin cu baha uso di, por ehempel, nos auto. Busca modo di Usa pia. Usa pia, bicycle, pero bicycle di nos por ta un por balansa, pero bo pianan si mayoria di nos por balansa ainda riba nan. Y hala un tiki leu for di e caminda pasobra nos camindanan ta super peligroso cu ora bo ta core den areanan pobla. Dus hala un tiki mas den naturalesa, busca compania asi y haci diferente bueltanan ke men bo bo por cana asina tanto caminda sali mesun caminda bek haci circulonan chikito mas grandi y bo ta bolbe yega na e mesun punto. Pues Boneiru no ta de grandi ey. Y un lastima si hermano e cachonan si. Ah, ta topa cacho di naturaleza. Si. Pero que hermano, anda bai camino bo blendo si no. Tin cuenta cu nan go cana den moni perde. Anda anda perde, si, si. Ta bai den den direccion. Bon, ta pensé mi ta bisa hermano, moro bo ta conoci sacar al tiki wak e e locual bo ta mira na unda solo ta cu esainan. I bai ku fe tambe no ke men hasi orashon. Nos ta bai papia tiki riba e temporada aki di kuaresma ku men di hasi orashon tambe kanando mi ta resa tambe mi ta resa mi ta mi ta resa mi rosario mi ta hasi mi orashonnan di mainta tin ora kanando pues bo por hasi bo ta komuniká ku Señor i disfrutando di su naturalesa. Sí, bo sa tin un persona, su su ponencia tabata diferente tocante canamento of miramento. E ta bisa cu ora bo ta cana, e di hasta la bisa su casa ora ta cana, wak abou, no wak ariba, paso abou tin cos cu bo por haña, bo por, e di e ta ta bashí di ripiente ta cana wak abou lo ta haña sen. Sí. Anto e ta bisa ya wak ariba esaki ki por ta net un ganshi of cualkier para bula pasa por asina bushi bashi ata bo cu cu cara tur shushi. Ya nan ta bisa tin consecuencia berdad bo por haña di ariba pero bo por haña berdad un derepente algo por lumbra abou y Pa mi, ya, bo sa tin ora bo ta bo ta kolekshoná, bo ta wak prinsipalmente monedanan bieu dikon e ta inana. Tin hopi kos tin tin e motibu, no? Sí. Tin nan ta bisa e nena a tira ku sierto rabia, dus tòg bo ta paga tino kosnan ku bo haña benta abou. Sí. Esei tambe bèrdat. Feliz hermano. Salud di bo cumpleaños. Salud. Feliciano a pone un kopi koffie pa nos aki. Amo ki ta bon hende amo. Sí, sí. Ta ta portugues, no? Sí, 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 sí. Pero no fica cu nos no ta bon hende, sí, pero. No, pero Hermano tambe ta masha pabia, no? Pasobra nos ta colega den otro programa, Ah, danki, danki, colega danki. den den Nochi cu luna yen. Ay, sí. Dus sigui ke bon trabounan tambe. Masha, masha danki. Beko ta hopi scucha. Sí. Pues. Esun di, di, di luna yen nos tin riba un hold basta rato, pero den siman nos ta seca Uchi. Sí. Un di nos baluartenan. Mi, ah, sí, mi toma nota. Programa ei. Sí. Anto nos ta seca dje. Nos ta bai start sí, no? Sí. Soba te luna ku ta bini aki ta te luna yen despues di Sundi Marta aki ta luna yen ku ta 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 trese nos na e e e Pasku Grandi, no? Ku nos a yega konta kaba ku no por tin e Pasku Grandi ku sin e luna yen prome kuné. Ok. Ta hopi importante. Esun nos falta e Sundi Marta aki na pa paña. Pero despues e israelitanan a sali riba luna yen, ku luna yen. Sí. Awel, hermano, ya bo duna mi un bon tep ei kaba. Sí. Pero no nos ke bai kombersa un tiki awe mainta Sí, riba tokante di e temporada ku nos ta den. Anto kiko nos mester por tene kuenta kuné, kiko nos ku nos sa Por buska bo sa i kon nos por buska nos sa. Kuaresma. Sí. E ta e nomber esne pa pa motibu di kuarenta dia. Korekto. Ta kiko e kuarenta dia aki? Sí, e kuarenta dia ta nos ta bisa e ta bíbliko. Kuarenta ta menshoná na vários. Caminda den nos Santa Escritura, den nos Bijbel. Por ehempel, esun mas conoci di cu Jesus mes, di cu Testament Nobo, ta cu Jesus a bay den desierto, Jesus a yuna cuarenta dia y cuarenta nochi. Pues nos ta haña den tur, den Marco, den Mateo, den Lucas, den tur e evangelionan aki, bo ta haña cu Jesus ta yuna prome cu e bay cumpli cu su mision. Anto tambe ku kada un personahe, un profeta, si e ta tin un mishon, Moises por ehèmpel ta tin un mishon di bai tuma e dies mandamentunan, tambe el a keda kuarenta dia. Bo por imaginá bo so kuarenta dia riba un seru, sin masha kos di kome. Pues e ta konosí, anto. E dia dje tempunan ei ta mes largu ku esnan dje awor aki? Esei sigur ku no ta asina. Nos sa ku tin hopi fayo den e kalendario, pues esei no ta asina, pero kuarenta ta keda kuarenta. Si e dia dura binti ora, el a dura ménos, pero. E no ta importante e cifra, e cifra 40. E israelitanan ora nan a sali for di Egipto, nan a dualu pa 40 aña. Noe tambe ora su arca a flota ta 40 dia, 40 nochi awaceru a kai. Dus e 40 ta sigui bini bek biblicamente. Dus. Manera mi a bisa, cuarenta pues ta un cantidad cu ta hopi den den Bijbel, tanto Testament Bieu como Testament Nobo. Pues e ta un cifra cu ta prepara nos y na dado momento iglesia a tum'e como temporada di preparacion, mescos cu tin Advent, prome cu Pascu di Nacimento, tin e cuarenta dia prome cu Pascu di Resurreccion. Pues e Pasku di Resurekshon, e luna yen ku nos a papia over di luna den e e den primavera ei, anto e ta kai normal den la bisa den luna di abrel, aprel, abib, aprel, anto bo ta konta bèk no, bo por konta di di Djaroson di shinishi pero bo ta sali for di e Pasku, e luna yen, e djadumingu despues di luna yen di primavera ku ta kai den aprel ei, bo ta bai bèk. Anto ora bo ta bai kai riba kuminsamentu di kuaresma ku ta kuminsá riba djaroson di shinishi. Anto ora i kontando Bo ta bai bek, bo ta konta kuarenta, hopi hende ta bisa si, pero ta mas ku kuarenta. Klaro, kuaresma ta kaba bisa na djaweps di trido, djaweps santu, webs santu. Ke mente ku djarason nochi, ora bo ta kuminsá tres dia hopi importante, ku ta webs santu, biernes santu i djasabra di aleluya. Pues bolbendo bek, israelitanan a sali pa riba mandato di Dios, nan mester a observa e luna yen pa nan a sali prepara kuminda liviano manera Bijbel ta bisa i sali. Anto komo e eksodo pa nan bai pa nan bai riba e mishon ku Dios a manda nan. Anto Hesus tambe a ta keda rekordá esei huntu ku su apòstelnan ta selebrá e Pésag. E Pésag e salida, e liberashon for di e kos di pasado. P'esei ora nos ta liberá nos mes den kuaresma di kosnan malu, hopi bisa nos ta laga nos Nos bisionan atras, nos pikánan atras. E ta manera e boutismo tambe, boutismo tambe ku bo ta selebrá pasando den awa di bida. Ora e pastor ta batisá bo na nòmber di Tata, Yu i Spiritu Santu, ta laga tur e pikánan atras. Manera israelitanan ka pasa den e laman kòrá, no? Ke mende nan wòrdu liberá, kon Dios a permití ku nan a pasa i E egipsionan a muri den e awa. Dus esei ta nifiká ku e morto, e mal kosnan ta keda atras i bo ta sali limpi. Esei ta e idea di kuaresma, kuarenta dia pa nos prepará, pa nos ta limpi despues. Hopi hende ta, ora nos ta papia di ayuno ku apstinensia, pero hopi hende ta hasié pa. Pa nan bunitesa di kurpa, pa nan liberá un ratu di sierto alkohòl, sigaria. E motibu? E motibu prinsipal ta e kambio di bida, pasobra despues di kuarenta dia tin ora nos ta bai kome, ora nos ta laga tur e karni, nos ta buska e mihó karninan bèk yori pa. habri afó pa pa kuminsá pa terugwerkende kracht nos nos bai den delisianan ku semper nos a disfrutá. Òf si ta un bida bisa seksual òf bida parotin nos ta bai multipliká. Anto kiko kiko esaki ta en bano. Tambe tin bos bo ta hasié pa bo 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 exterior. Ora nos a tuma e shinishi por ehempel nan ta bisa riba djarason di shinishi ta mira mi a pone e krus riba mi mi frenta mi ta na kaminda pa santidat pero pa di paden nada no ta sosodé e kurason ta keda duru trata hende malu Bo ta praktiká inhustisia. Si bo ta un gobernante, bo ta goberná ku man duru. Manera nos ta, nos tin ku mishi ku guera, nos ta kousa guera. Meskos ku bo ta den bo bario, bo tambe ta buska pleitu ku famia, ku bisiña. Anto, anto ku bo a kana ku bo krus henter un dia di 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 djarason di shinishi riba bo frente. Pakiko bo bai buska e? P'esei nos ta bisa, si bo buska e shinishi, Bo ta pone bo mes disponibel pa un kambio. Anto, si no ta asina, bo ta engañá. Bo ta hasi chèrchi ku kosnan di iglesia. Anto, tin ora nos ta karga un krus, pero e krus riba e pechu i paden di e pechu ta maldat. Ya. Sí. Awo, hermano, laga nos puntra, no? Nos aki ta kere den e loke ku e Santa Biblia ei ta bisa. Ma tin otro grupo nan ku tin, mi sa nan por yam'é otro. Ramadan, ah, sí, sí, otro buki kaminda ku nan ta saka nan siñansa i nan ta saka nan kerensia fo'i dje. Anto pa ta kon nos mester bisa ku ta kua ta esun bèrdat? Pasobra ta yega un kaminda ku ora bo bai papia por ta mi ta papia ku otro hende e ta bisa mi no. No ta asina manera Felix ta konta, e ta asina aki. Ta kua nan ta e bèrdat e ora? Bon, mi por bisa Dios ta e bèrdat. Nos ta sigui Dios den den su Yu Jesucristo. Jesus ta e kaminda, bèrdat i bida. Nos ku a batisá kristian. Den nos kaso, ami ta batisá kristian, katóliko. Pues tur ku ta batisá kristian ta un fe nos ta nos ta proklamá òf nos ta nos ta den ku ta e fe kristian i nos ta promové esei ku Jesucristo ta nos Salbador, el a muri pa nos na krus. Tur e kuaresma aki finalmente ta pa motibu di e pasion i morto i resurekshon di Hesus. Esei den nos ta kere. I Hesus ta Yu di Dios. Dios a prepará, esei a bini Tèstamènt Bieu, prepará su profetanan tur nos antepasadonan, Abraham, Isaac i Jakòb. Pues, e ta un kaminda, el a hiba nan den desierto. Nos a pasa den desierto. E kuaresma ta un manera un tempu di desierto. Awor si otronan ta pensa ku ya nan tin un un figura, un imagen, nan ta esei ta nan Dios, nan ta skibi nan bukinan. Hopi di e religionnan òf e denominashonnan moderno no tin muchu aña, no tin apenas por ta un par di shen aña, tin ku no tin ni shen aña ku nan ku nan t'ei. Anto anto nan ta tuma e Bijbel ku ku ta bini latin, griego i nan ta e Bijbel yega den nos idioma i nan ta kambia, nan ta haña ta bon ku bisa oke partinan aki di e bukinan aki un un ta pa nos. Anto ta permiti nan siguidónan lesa nan anto pero ora bo ta haña divishon pero nos sa ku e fe katóliko ta un di e mas grandinan. Nos ta respetá ku tin tambe hindu, budismo, ya, e e moslimnan tambe. Dus bo tin ku respetá tur, Dios ta ke pa tur. Pero klaro Dios ke nos bon, Dios ke pa nos bida ta bunita, pa finalmente nos bai den reino di di dje, reino di Dios. Esei nos ta nos tin un bida pasahero. Mi ta kere tur otronan, aunke nan tin otro bishon, nan ta kere den por ta energia, energia, nan ta mira den otro kos, nan ta kere den reenkarnashon. Nos no ta kere den reenkarnashon ku ku e bida ku mi tin kinan na Miami ta un otro un otro personahe, un otro ser. Anto, no, e kos ei. No ta, no ta kere den esei. No, esei si nos, nos, ami ta kere komo un kristian katóliko, e bida ku mi a haña, Dios a permití mi nase pa medio di mi, mi mama, traha hunto ku mi tata. Anto, e ser sintá aki nan a yama Felis, Epifanio Felis, e ta un eksistensia e tin, anto e tin, klaro, e tin, e tin antepasadonan. E tin abuelo te ku men sigui bai te na e prome Nicolas, dus bo ta bisa e sanger, e laso familiar, pero ami ta tin dos yu, di mi señora, pues esei e descendientenan. Pero e Felix ki bo por tene como nomber despues, pero no como e persona sinta aki nan. Te men e curpa ka a bai. Ta keda ku e alma. Anto e alma nos ta bisa ok, ta pa mihor, un mihor sitio e ta bai. I nos ta kere den shelu. Sí. Awo un kos, hermano menshoná e palabra kristian na un par di okashon. M'a kombersá ku hende ku tin bia ora ku nos kombersá mi ta repará ku hendenan a a kambia di e religion ku nan ta ta. Anto hopi bia E palabra ta bin, e palabra cristian ta cai y ora nan menciona cu nan no ta pertenece na por ehempel na religion catolico mas, no, fue dia cu mi a bira cristian, mi ta ta kico, ki ora bo ta cristian? Atrobe, hermano, ora nos tur a batisa, nos ta bira cristian. Hermano ta miembro di ekiponan di deporte, toch futbol, ke tur eseinan. Ora e hermano a inscribí, of ora chikito ta bo mayornan a inscribí bo den un club, bo a bira miembro. Dus dor di nos bautismo nos a bira miembro di iglesia ku nos a batisá p'e. Den kaso ki nos ta bira un kristian katóliko, kristian, nos ta batisá na nòmber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Ta p'esei nos katólikonan ta bisa tene ki bo no por batisá dos bia. Tin kos ku bo no por hasi dos bia. Bo a nase, ta un bia bo a nase, bo muri, ta un bia, e bia bo ta muri tambe. E boutismo ta un biaha bo ta hasié. Ke men di bo ta laga otro hende hinka den bo kabes ku bo tin batisá pa bo bira un kristian. Ke men di un mucha di mi ke sa Lushi klas nos a bisa antes mester komprende ku e no ta no por. No por laga hende hasi uso di bo di bo seleber di momento bisa no bo tin ku batisá di nobo pa bo bira kristian. Nos no ta bai usa otro palabranan pero pa bo bisa ku e kos ei ta un tiki fuera di ku por e no por pa bo bira kristian. Bo ta kristian kaba, bo ta kristian kaba ora ora bo a batisá e promé bia. Nan si ta ta na hiba bo, bo no bo mes no ta tei ku bo mente. Pero bo mayornan ta responsabel pa bo, anto ora bo bai kleuterschool, lagere school, ken a hiba bo? Ta bo mes a kana bai of bo ta tin guia toch? P'esei bo tin madrina, padrino. Ku ta madrina ta un otro un otro mama ku ta kuida bo i padrino ta un otro tata ku ta kuida bo e parti spiritual. Pues nan ta para responsabel na e boutismo. Despues bo ta krese den bo fe. Bo ta konfirmá bo fe. Anto ora bo tin inteligensia di un hoben mas fuerte pará den su sapato, anto bo mes ta profesá. No, e laga e mucha bira edat grandi e disidí. Oké. Dikon bo no ta disidí laga e keda drumi ora ta chikitu? No no hiba e skol, no hiba un kaminda, no bisa ku bo tin ku buska un trabou, sino bo no ta kome den kas aki. Anto meskos ku ku Dios ke nos bon, ke ke pa nos for di for di chikitu nos lanta ku e e kosnan bon den nos bida tòg. Mi ta konta e abo, bo tata ta kumpra un outo luhoso pa bo pone den garashi bisa despues bo ta bai haña yabi di e outo. E despues ta ora bo ta na kama di bo morto e ta bisa mi tin un bunita regalo pa bo. Kore. E bai si a tin ke bai pero bo ta bo ta den intensive care muriendo. Pasobra Awor di mes mi ta riba kaya hermano un un auto ta hasi un buelta straño mi sa ke persona mi sa ke ka kai den dje el a kita su kara for di e stuur el a bai ke stuur ku tur bin riba mi mi di wak kon bo ta haña bo den un situashon pero ta meskos nan ta pasa piki bo kanta e kaminda. I bo ta home, bo ta riba baiskel i bo no ta yega edat ku nan ta ke pa bo batisá. Sí. Bo ta bai sin sin ningun fe. Sí. Dus, pa bek, pa mi bin bek riba e asuntu di kristian ku nos a bisa ora ku nan a bira loma pa tal religion, m'a bira kristian. Ke men por tin diferente kristian? No, no, no. Esei ta wega, un wega di Bin bin biba cerca mi, bo di papia, anto akinan bo tin bo tin un mihor titulo. Pero nos por nos por kue Cristo hasi na na nos manera. Ta ta un Cristo tin toch? Ta ta un yu di Dios tin ku mente ta kon nos ta pone riba nos podium, anto esun di di katolikonan ta un Cristo ku e ta manera un desfigurá un un hende no bisti nechi pero ayina e ta bai bisti komo un rei. Dus mi sa kon e bachi ta wòrdu kambiá, pero esei ta falta di preparashon ku nos falta hopi. Ta ami ta mustra ke men di nos iglesia nos tin hopi falta den esei. Falta hopi informashon, formashon, edukashon. Ya, nos ta keda chikitu. Nos nos mi ta papia no ori mayornan hende ku tin ta tin inteligensia ku a a a bai a batisá, a risibí, konfirmá, kasa, tur eseinan, pero despues a keda bou na informashon di nan fe, di nan iglesia. Falta di, mi ta bisa falta di iglesia mes ku ta ku no ta konstantemente den edukashon, ku no ta tene su asambleanan, su charlanan, enkuentronan, ya. Pero bo riba ta bai misa so djasabra, djadumingu, un bia pa siman. Iglesia ta bisa bo bai risibí por lo menos un bia pa aña na na Pasku di Resurekshon, konfesá por lo menos un bia pa aña promé ku Pasku atrobe den temporada aki di Kuaresma ta bon tempu pa nos konfesá. Dus, Ma e konfeshon e ta tuma lugá ainda, hermano? Sí, klaro, hermano, klaro. E no wòrdu e ta un di e shete Sacramentonan no di iglesia. Confesion. Confesion ta si Pero, claro. Den mi añanan di skol ta tin esun di ku. Regular. Si, pero despues bo mes sa una bes ku ku kada un di nos a sigui nos bida bo ta bai confesa. Iglesia no a kita nada di su sacramentonan un bia mas. Men di Atrobe a reduci, a core cu confesionario for di den nos misa. Ta danki Dios na playa tin un ehempel di un confesionario. Dus manera mi por mira ora un hermano ta den misa, hermano ta sinta banda di e confesionario. Semper ta e banda mi mi sitio ta. Pa hermano mira con bon mi ta nota no. Ah hermano si, hermano ta mane mane frater tempo na e frater sa ku bo ta den vierde klas ku bo sinta kaminda un ese sinta ku bo konta ku mañana na skol e ta e ta e ta hala bo hala bo atenshon bisa den no kos aki òf e den misa mes i ta saka bo manda aki no bai sinta aya. Un mente e kuminsá fotografiko meni mi ta mi ta mira hendenan ku ya no ta ei mas pero mi ta mira nan laga bisa sinta na e sitio pasobra nan ta sinta Frecuentemente na mesun sitio. Sitio, oh, ta bon bisa ku pa mi pa mi a realisa berdad ku hopi bia. Bisa precies lo na hermano ta bai sinta fielmente. Bueno, es su costumbre, pero e confesionario por a worde kita, pero e contacto a worde kita mas cerca di e sacerdote cerca e pastor. Pues e pastor ta invita bo den nos caso na playa, bo ta bai na kapel. Of bo ta bai dilanti pa bo sa ta ta kos privá pa bo konfesá. Dus nos nos pastornan ta konfesá hopi bia den e kapèl den nos misa tin e kapèl dilanti kaminda Santísimo ta wardá den tabernakel. Anto sigur sigur bo ta hasi un sita bo por despues di misa promé ku misa bo por hasi un sita na ofisina di pastor. Bo por yama pastor, mi tin gana di confesa, bo por bai na otro parokia, nan tin no gusta, pasobra pastor a mira caba tal y tal, anto ta bai ser con otro pastor, porque men bo por tin un pastor cu bo. E ta keda secreto? E ta keda secreto, claro, ta un un di e e cosnan cu sigur nos sacerdotenan cu tin cu tin cu tene cuenta cu secreto di confesion. Anto. Ya, si bo a kometé krimen mes klaro e ta e ta e ta e ta evitá bo pa bai Polis? Polis denunsiá, si. Hesus. Pero es un konfeshon ta sekreto, si, klaro. Anto e ta e ta mi ta pone biblikamente trobe ku Hesus a bisa loke bo mara. ta keda mará, loke bo lòs, pues e e e pikánan tambe. Dus tambe Hesus a laga esaki pa nos. P'esei e sakramentonan ta algu instituí pa pa Dios mes pa Hesus ta kana ku nos. Ta un grasia ku Dios ta duna nos. E boutismo tambe, e boutismo, e e santa komunion, tur tur ta algu ku ta ta biblikamente probá. Por eso nan por bisa konfeshon si ta di ser ku hende meskos ku nos di karni i wesu. E homber ta ta na Polonia of ta unda el a nace, Venezuela el a nace, Filipina, anto ata mi tin bai sinta conte tur mi selashinan. Pero e homber ora e ta sinta cu su stola cu den calidad di sacerdote, bo por bo por bisa cu ta cu Cristo bo ta confesando. Anto ora duna bo absolucion, e absolucion bo no ta haña den bo camber, ma e hisa caro, ma ma hisa caro. Manera tin hende ta bisa nan ta Papia direct ku Dios. Si, direct ku Dios. Bo bisa kar te lampi bo mira den bo kamer to. E lampi a skucha bo. No, akinan e pastor ta duna bo absolushon, e ta duna bo penitensia. Ke men rezando den kamer no ta yuda? Pasobra manera ami ora mi lanta mi tambe ta gradisí Dios den kamer i anochi mi ta drumi den kamer o mi ta men ku e liña ei ta direct. E liña e liña ei ta direct pero e konfeshon si no tin e liña ei. E konfeshon bo mester haña un absolushon. Anto e úniko ku ta duna Ma si si mi papia ku Dios den mi kamer Ka e ta pordona mi p'e kos E malu ku lus mi ta a bisa. sende paga. Hermano mira ku e lus ta sende paga. No, e lus no. Of e muraya sakudí. Of e kama ku hermano ta sinta den kama a tembla ora ora hermano a kaba E bisa su kama pika. ya bo sinta riba e kama e por a mofe un tiki si ma tin bia bo ke bo ke sa E no ta bai tin mas asina. hende ku ta bisa esei ku Kontakto ku konfeshon ta otro Dios. kos. Dios, Hesus mes a subi bai bai alehá su mes, el a subi sero, el a bai resa. Hesus a duna nos e e e manera ku nos nos ta hasi kontakto ku su Tata. Nos Tata ku ta na shelu, el a siña nos. Pero e konfeshon ta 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 otro kos, no? E ta meskos ku sinta para na un palu, manera ta bisa, basta ta ta haltu pali tamaren òf ta pali kiko e tantu. E E ora e piká ta bula bai mas mas di e serka Dios pa Dios ta komprendé. Anto bai asina normal. Nos no ta den kultonan di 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 Amazona òf otro òf otro tribunan. Nos ta hende batisá kristian ku ku tin nos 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 fe i nos tin nos lugarnan ku nos ta bai ku nos ku ta nos misa sitionan bendishoná ku presensia di Señor i. E no unda mas ruman ta bai. No por bai bou di un tent, bou di un un bai hasi bo alabansa anto bo piká no ta bula bai. Of tin otro ta ta bisa e piká abiertamente meimei di tur hende. Ya, ku mi tin tantu tantu hende rònt di mi huntu ku mi den mi relashonnan anto e mi a konfesá. No. Sa yega basha bou. Papia ta bisa papia habrí konta tur kos. Si, si. Meimei di rumannan basta ta rumannan ku. No ta bai na un radio sinta manera nos ta papia kenana of skibi den korant. Anto mañana bo ta sa tur selashi. Anto supuestamente ta bo ta bo kompañeronan di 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 bo grupo. Lugar nan a basha abou tur bo tur bo kosnan. No no esei no ta bai asina pero konfeshon ta ei te ainda. Si. Bon oyente televidente si tin pregunta kòrda bon awor aki señor Felix Nicolas. Ta ei huntu ku nos i por hasi e preguntanan ku bo ta sinti ku e persona aki por kontestá. Pasobra nos tin e parti tambe ku nos mester bai detayá un tiki, e parti di abstinensia ei. Ayuno ku abstinensia, e diferensha den nan dos. Ta kiko e diferensha di ayuno ku abstinensia? Abstinensia ta ora manera nos ta abstené di usa karni, anto ayuno ta, bo sa, ora. Dokter bisa bo. Hermano Despensa tin un oyente. Oyente bon dia, bo ta den aire. Bon dia, den studio. Oyente bon dia. Aha, si. Bo ta den aire. Aha. Pabien dje yera bubu. Aha, masha masha danki. Aha, si. Anto mi tin un pregunta pa Feli aki ku Feli no a nota nun biaha den misa. Ami si a not'é. Por ehempel ora ku tin un entiero. Anto ku tin hendenan di Yehova ta bin por ta pa kompañá nan konosínan. Anto asina ku pastor subi altar nan ta sali kore bai. Mi sa ku Feli no ta esei. Klaro. Por ta por ta ku ta por ta nan lo ta pensa ku pastor lo no ta papia palabra bèrdat, pero ora asina ku pastor subi altar nan ta baha na kore bai. Bon bon. Sí. Danki. Sí, danki pa observacion. Claro, mi ta nota, nota e, e, e denominacion ei so ku. nos ruman a menshoná, pero tin mas di nan ku ta hasié. Esnan mas yegá di nos, por ehèmpel e protestantan ta sinti nan mes ekuméniko. Ekuméniko ta ora bo ta, ya nos ta den mesun fe kristiano atrobe, no? Nos no ta den algu distinto. Nos ta papiando di mars ku mundu, nos ta ta Señor Jesucristo. Nos ta kere den Dios, nos ta kere den Dios. Anto berdad nan ta sali asina ku pastor subi despues di tur e seremonianan. Anto nos katoliko a bai entiero di di diferente otro otro religion. Nos ta keda sinta ku tur respet, nos ta lanta para sinta manera ta debe ser. Pero bo ta ripará ku ora e otronan ta seka nos, ku ku tur rèspèt bo konsiderashon ku ora nos ta hinka rodia òf nos ta lanta para, nan ta keda sintá. Dios ta ègt un manera pa bo mira ku mi ta diferente. Mi ta pakiko? Dios mi ta mira ku ku ora por ehèmpel nos nos rei yega Boneiru tin seremonianan, to abo si ta bisa ku mi mi no ta di akuerdo, mi ta mi ta keda sinta ora ku nan ta bisa ta rei a kana drenta. Nos ta falta di respet, dus bo ta nota hopi falta di respet, tambe ku tin ora ta bin risibi kulpa di Cristo, siendo ku bo no ta un katoliko. Tambe ta pasa? Tambe tin tin hende ku ta kana bini nan ta mira tur hende nan ta bai oh ta parti algu. Ta bai tuma. Sabiendo ku bo no ta pertenese na e fe. Awor laga bisa si e hermano ta partiendo e santo hostia bo ta na altura di e e ki ki bo ta hasi e momento ei? Señor nos a Señor ta keda mesun Señor Jesucristo sea ku bo ta hasie ku ku un otro pensamento un kos bo mester komulge Señor ta keda Señor ta keda kurpa di Cristo. Pues bo no por, nos no condena hende mescos cu bo saca hende te un otro bida of algo, Señor ta keda Señor. Solamente si bo mira cu el a tum'é, anto e no ta comulgu'é bo dilanti, e ta cana bay cun'é, ta bo deber di bay y pidi, sea bo ta tuma bek, mi ta comulgu'é, of bo ta bisa comulgu'é. Ke men komulgá ta hinka den bo boka, antes ta desolvé. Pues bo mester paga hopi tino si kos ku ta e ta pasa den entieronan, ku tur hende ta bin misa, anto tur hende ta kana bin habri man tuma i yama bo danki. Pa kuminsá ora bo ta e hende yama bo danki na komunion ya ta algu robes kaba. E ta robes? No ta yama danki, bo ta bisa amen. Kurpa di Kristu, amen. Kiko nan ta bisa bo? Danki. Hulandes bo ta danki wel. Dikon danki wel? Oh, e shon ki e no sa, e no si. Indigto na haña. Pero kurpa di Kristu ta keda kurpa di Kristu, lokual mi kere bisa. Un fayo si manera nos tin ora nos ta papia di abstinensia i ayuno, nos mester keda na ayuno. Oh, sorry, hermano. Tin un oyente. Oyente, bon dia. Bo ta den aire. Mori, bon dia. Un feliz djasabra. Igualmente. Mi ta tin un pregunta pa Feli. Mi ke mi ke puntra nos ta dikon pastornan pone mama ku tata tin bin un aña largu misa ku nan yunan pa nan risibí. Anto despues di e risibimentu òf e konfirmashon nunka mas bo ta mira nan na misa. Eksakto. Anto un otro pregunta mas, e pandemia no kaba, dikon nan por a spone un kos den stadion ei nana alabá Señor sikiera, anke ku nen kaba pero Boneiru a a solvivir un tiki di e problema aki ku tantu hende ku a pèrdè nan ser kerí. Masha danki pa e pregunta. Berdad mester tin, mi a comprende mester tin union, entre otro tambe union den iglesianan. Esei tambe a sinti falta na Boneiru kiko di unifica, entre otro pa gradeci cu por fin e pandemia ta bahando poco poco bai laga nos. Y tambe otro otro motibo cu nos tin gruesa ta pa kiera caba no, ta wanta pasobra tin demasiado Pèrdida di bida i kosnan innecesario ta tuma lugá ya na Ukraina i frontera ku Rusia i den hopi otro pais. Nos ta nos ta lubidá otronan ku ta bringa otro tribunan, otro kaminda ku tin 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 interkambionan pasobra por ehèmpel pa fe. Na Israel, na nan teritorionan di Gaza ku sa tin e e luchanan di bes en kuando, pues nos ta luchando pero awor ku nos nos bista ta riba Ukraina. Pues bèrdat nos mester resa uni mas i resa mas en bes di krea divishon. Eh, nos ta pidi awor ki nos ta pidi mundo pa esei. Tin oyente, oyente, bon dia, bo ta den aire. Um, bon dia. Um, mi kier haci un pregunta, no? Manera antes, cu nos a lanta, cu nos taba school, mm -hmm. lagere school. Sí. Um, bo mag tanto ora prome cu bo ricibi, bo mag come. Y ta un bia pa dia bo mag ricibi. Awor ki ba mira cu tin dos, tres sacrificio, en nan por ricibi, si nan bai nan por ricibi tanto bia cu nan ke. Uh, mi no sa ke men di con e cos na cambia. Anto un cos tambe, dia mi ta na Hulanda mi bai un seminario, caminda cu nan ta bisa bo cu bo ta biba of compaña of cierto cosnan ke men di cu ta contra reglanan di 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 dies mandamento ke cosnan ei, bo no mag ricibi. Anto bo ta mira akinan aki Yen hende ta nan no ta kasá, nan ta bibá. Bo sa kon? Anto nan ta bai bai risibí bai risibí gewoon. Ami for di 2002 por bisa mi ta bai misa hopi bia riba djadomingo òf e momentonan ku mi por bai. Ma pero mi no ta risibí. Correcto, ta bon. Pasobra ku mi a mi a enseñansa ei ku tin sierto kosnan ke mende ku bo ku no bo no ta kumpli kuné segun e e e dies mandamentu, segun reglanan di Dios, anto bo no mag risibí pasobra ku na mi konsepto ke mende ta un akto di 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 piká òf algu ku no ta klòp. Bon, mi ta scucha. Ja, danki. Ta hopi bon pregunta nos un compañero. Hermano, tin contesta? Claro, pasobra mi tabata bai subi e, e parti um, prome cu nos oyente Delicado, ya. sí. No, no, mi tabata bai subi e, e, e parti di un ora prome cu, cu bai ricibi. Um, so antes, uh, antes de cosnan ta hopi mas mihor delineá tambe, pero iglesia tin su, su reglanan, su structura tambe. Um, bo no por come um, un ora, um, den un ora prome cu bo bai ricibi. En ta kai ral den misa hopi si. Sí, so antes no son ta come mi bebe awa mes, hermano sa toch, ora bo ta bai ricibi. Oh, mucha di bai doy misa Sí, sí. Pues awor aki e regla, e regla ta cu un ora prome cu bo ricibi bo mester ta na ayuno. Ayuno ta nifica atrobe no no come no, no come, no no bebe nada cu cu ta awa si moha bo boca bebe awa, pero nada por ehempel dar un te, koffie cu sucu kesena, nada di energia e un ora di ayuno, pero e ayuno ta ta bo ta wanta bo comemento. Abstinencia ta keda sin come, por ehempel, e carne, pasobra nos ta recorda e pasion, e morto di Jesus. P'esei djabièrnèsnan i i djarason di shinishi, djabièrnè santu, pa iglesia ta e dianan ofisial ku mende ku obligatorio pa abstené i i tene ayuno. Abstené di carne. Carne. Si, si. Bo por come tur otro cos liber di carne? No, awor nos ta bisa abstinencia y ayuno, ke mi a proba di no come mes, anto den temporada di cuaresma nos nos ta nos ta come un bia, laga bisa un comida fuerte merdia of anochi, e sobra bo ta proba modo di keda den ayuno cu awa y y lo bisa te, pero nada di di sopi, mi sa ok mi ta dal un sopi carne toch, bo a faya, pasobra e e abstinencia ta na carne. Carne y otro sacerdote nan ta bisa carne ta galiña tambe so nos bisa oke nos te come galiña of nos te come otro un otro animal no enton iglesia stipula asi oke bo ta permiti si di algo di laman pues e p'esei nos ta come e pisca Iglesia permiti esei y tambe nos ta come webu pero nada nada di di carne ta dis pa bo pa bo ta biba e e morto e e pasion di di Cristo pa bo ta uni cu su su sufrimento pasion p'esei ta elimina y normalmente un ora un catolico hopi di nan ta tuma tur e djabièrnèsnan Ku di kuaresma ku nan no ta kome karni. Tin katoliko ku ta henter aña riba djabièrnès ta abstené di karni. I tin ta pone mas dia seka djarason tambe. Pero tin eseinan no ta regla stipulá pa iglesia. Antes tabata atrobe tabata muchu mas fuerte ku awor aki. Awor aki iglesia stipulá dos dia ku ta obligatorio pa nos no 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 kome karni i tene ayuno ta e djarason di shinishi. I e Biernes Santu, pues. Awor tin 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 hende ta bisa hermano e e interpretacion di e loke ku bisa abstene di come carni e un otro manera. Nan ta bisa ta tanto e carni ei pero e carni di di humano e relacion sexual abstene Totalmente di esei. Ta kon hermano ta interpreté? No, atrobe iglesia, iglesia ta papia di e, e carni ku nos ta Come ku boka ei. Sí, sí, esei. Pero abstinencia ta alcohol, bida sexual, e relacion sexual ku nos pareha durante 40 dia. Eseinan ta decision propio. Ah, ke men por dar bai si. Iglesia no ta no no ta ke men bo ta biba den un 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 matrimonio boso ta boso ta yega na boso regla kondishonnan kiko boso ta hasi boso a desidí kuarenta dia no ta no ta tene relashon e ta un un desishon propio dus iglesia ta stipulá e e karni ta ta pa e e e komementu. E abstinencia ta esei e iglesia ta skibi iglesia no ta skibi ku tur otro karninan ku ku nos ta nos ta pone serka pero klaro ku bo bo ke hasi algo mas ya tin hende ta ta disidi baña ku awa friu kuarenta dia largu. Pa nan sinti un dolor of tin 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 den kloosternan of tin tin hendenan ku monniknan nan ta mucho mas severo nan ta pone kos den nan sapatu nan ta kana riba nan ta sinti ègt e e e sakrifisio e e duresa di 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 pasa den sufrimentu mas duru nan ta pone kosnan ku ta hinka den nan lomba pero iglesia no ta bisa bo bai asina leu esta. El a suavisá ku nos tin mag kome un kuminda fuerte pa dia, anto sobrá nos ta bai riba awa. Tin hende ku ta pan, pan bashí ku awa. Tin hende ta ayuno nada di durante henter dia ku ta pan ku awa. Pero iglesia no ke pa nos sufri tampoco. P'esei iglesia pone límitenan tambe di edat. Dus un mucha mucha bou di dieskuater aña bo no ta laga yuna. Tanto kon su kresementu ta bai, e mester su su lechi, su kuminda, e tin bai skol. Un hende ku ta malu bo no ta laga yuna, ta kon e ta bebe su remedi. Stoma bashí dun'é su pildora di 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 suku anto bo ta mat'é. Dus iglesia ta ta un iglesia humano. Te men un hende ku ta malu òf un hende ku tin kualke. No, no por yuna. No por yuna. No, no. I pero ku regla nada ta pasa. Esei ta, esei ta un regla. Tambe, mi ta bai masha tempu bek a bini un prinses di di casa real, reina, e tempu net tabata den kuaresma òf tabata pió tabata un biernes santu. Obispo, e diócesis por duna un un absolucion como un dia of e por elimina e e regla ei pa cierto ocasion special. A duna un excepcion cu si invitadonan cu tur hendenan ta ta permiti pa come carni pasobra nan ta duna e e e casa real of e hende bishita un cuminda di menos clase pasobra ta un Ta un dia di di ayuno. Pues, Dun'é piská? Dun'é, por a dun'é piská, pero por ta nèt e ta alérgiko pa pa kos di laman, ke men bo a pone kaviar, bo a pone tur e karninan mas delisioso. Anto di iglesia den den na nòmber di di su obispo a duna esepshon pa e dia ei, e dia ei, momento ei ta tin mag di kome karni. Bo por imaginá kon leu iglesia ta pensa den den tur e detayesnan ku ku si algu Hopi of otro oficial riba e dia ei nan a elimina pero ta un di e poco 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 biahanan cu esey a sosode. Normalmente bo no ta kibra cu ta ta un regla si iglesia bisa bo no come carni anto bo ta come carni bo ta pecando ya pasobra esakinan ta pone den e cinco mandamentonan di iglesia. Iglesia tin nos tin dies mandamento pero nos tin cinco mandamento tambe di iglesia cu ta cu nos ta faya hopi na dje. E promé partisipá den santu sakrifisio di misa riba tur djadumingu i fiestanan wardá, Pasku di Nasementu, Pasku di Resurekshon, fiesta wardá. Konfesá mínimo un bia pa aña. Hermano a skucha si? Konfeshon. Un mínimo un bia pa aña i semper despues di kometé un piká mortal. Risibí Santa Komunion spesialmente den tempu di Pasku di Resurekshon. Oke, na iglesia ta duna un oportunidat pa risibí i e ta papia di tur djadumingu. Sigur. un bia pa den pa den tempu di Pasku di Resurreccion. Yuna den dianan ku iglesia a deklará komo dianan di yuna, djarason di shinishi i Biernes Santu. E ta manda bo keda sin drumi ku bo kasá 40 dia largu bo sa tin ku drumi kamernan separá ku tur esei. Kontribuí ku biennan material na fabor di iglesia. Esei ta sinku mandamentunan di iglesia katóliko ku ta bini serka di e dies mandamentunan. E kumpli ku bien material ta kolèkt ku sèn ku kos. Sí, sí. Pues tambe sierto pais diósesisnan di por ehèmpel Merka tambe tin un stipulashon ku en bes di bo ta yuna Karni ku bo ta duna extra collect. Bo ta yuda un pober, bo ta obranan di karidat, obranan di misericordia, bo ta bishita un hende malu, prisonero, bo ta duna paña. P'esei bo ta mira otro paisnan ta mas den duna, bo sa, duna di nan mes. Por ehempel, bo ta bo ta keda sin kome, sali 40 dia bai kome pafó. E sèn ku bo a ahorá ei, ku bo spar ei, bo ta hasi un un donashon. Manera awor ki nos ta yudando Bon Doet ku tur eseinan, ta un trabou boluntario. Bo ta bo ta sakrifiká di traha den bo kurá na bo kas, bo ta bai yuda kas di un grandi, nos grandinan bo ta guia nan e dia ei. Ta un ta un bon obra di karidat, e ta kai den kuaresma. Mi no sa ku ta asina nan a pens'é, pero e ta un bon temporada pa nos nos yuda yuda otro. Sí. Awor hermano si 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 iglesia sa ku un hende su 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 fondo ke tin ei E ta hañ'é di un aktividat ilegal. E ta tum'é? Ke si e sa? Aha. Iglesia sa ku bubu ta hasi kos malu, haña su sèn. El a kaba òrta banko. E ta kaba roba banko, e ta duna iglesia un bon pida. Iglesia tum'é? Tin oyente, wanta un rato, proba kontestá. Oyente, bon dia, bo ta di aire. Boys, bon dia pa bo, Feli. Mi ke bisa Feli, Feli no tin ban serio si ku ne kosnan aki. Ta ken la reina ta ku ami ta. Ku nan korta, ku nan korta la reina su dedo, un sanger kora a basha, di mi tambe. Un ta berde di dje basha to. Tan serio ku ne konan aki. Mi ta, mi, mi ta kontando algo ku hermano ku a pasa ke men di ku ku ta historia no. Dus e e ta historia. Dus mi mi ta kontando ke men di un un persona ku ku no ta di no sa ku Casa Real ta na e pertenesé na e iglesia protestant no. Dus bo no por pone un hende sufri pasobra hermano ta un otro rasa mi ta bisa hermano tene ki tal kos bo no tin mag hasi ke ta sin kome. Esei ta e no ta bai. Anto Pero pero loke e e persona ta referi na es e status ke men la reina i ami. E ta mira aya i aki. Bisa dikon nos a menshoná la reina pero a menshoná tambe presidente. No no nos a nos a menshoná spesifik e la reina pasobra nan ta nan ta pertenesé na e na otro otro religion. Anto bo no bo no por perhudiká hende, anto laga esnan ku bai pero mi ta kere ta keda boluntario. Mi ta kere esnan ku a sinta kome huntu ku si nan a haña e karni riba nan tayo, sigur nan lo no a mishi mishi kuné ku nan ta ku nan ta di si dus bo mes pa nos komprende e punto no e punto ta ta ku Tin tin momento ku bo ta bo ta kibra manera awor aki tin tin guera. Bo sa por imaginá ku tin guera anto e hendenan ku nan haña un pita kuminda ta nèt e karni nan haña ku ku nan bo ta kome bo hermano dus nos tin ku komprendé e situashon ku ku iglesia ta ta e e tin e e derecho tambe di di posponé sierto Cierto cosnan cu ta un regla stipula. Hermano, cu duele na mi curason mi tin cu participa bo cu nos no por sigui conversa. Nos tempo caba. Anto mi ta yama bo masha masha danki pa a sali bo cama awe mainta aki tog awaceru pa bo yega den studio cerca nos. Anto pa e oyentenan y televidente masha masha danki pa boso tempo y esnan a aporta cu nan yamadanan. Masha masha danki. Bon temporada. Esaki ta Beko pa e siman aki. Te otro siman cu Dios ke. Bon weekend. Entrevista cu baluarte.